Birta keme, lo charli abangphu abangphi atum aphan. Diphu Commerce College Amlapati along kep angdeng ke-untang atum aphan Higher Secondary First Year Arts lapen Commerce Stream apharman admission pibomlo. Lapen piponbom krehini angdeng mate Higher Secondary angdeng ke-ungtang atum aphan BA lapen BCom First Semester KK Handiqui State Open University keparlo sitame admission piponbomlo. Dolang adunthu MA Political Science First Semester KK Handiqui State Open University keparlo lapen secondary mate kep angdeng keparlo National Institute of Open Schooling sitame admission piponbomlo. Angton pen kachiniponji aphan lam rihing pen birta enponme, la kejongpon phone number along. Phone number lake 8638576919. Ruithu lethotlo, 8638576919. Adunthu, 8638675464. Ruithulo, 8638675460. Adunthu, 8638978724. Ruithulo, 8638978724. Paipai 22 pini Kanchilangso Tourism Picnic Spot along klam along Sildharampur along Self Help Group kedo-an lapen Nurak Nimarli asong atum pen Kangthilangso along klam along mir arong ke-epon. Nurak Nimarli lapen lo thanbang Anita Teronpi pen jalinponsi Kangthilangso Tourism Picnic Spot along klam along pangthirponsi ansose kelang meji aphan mir arong tame eponlo. Lapen irui rui ni aphi lote Sildharampur Self Help Group lapen Nurak Nimarli asong atum pen vangthuji mir arong lapen thengpi aklim arong, thesere arong heihui tame nang-eponthuji. Lapen lo thanbang Anita Teronpi kachoningri-pon Kangthilangso along klam along kejui nangkelang kevang atum tame ning arong bohong chingnek chingni pen le nangjui asonte meparji lapen kangri kangkrang ave pen kecho kejun ahormu tame chirim-et asonte ansose itum ale longponji. Pini nelitum ladak All Sildharampur Self Help Group ahin pen dak vanglo. Bang 30 ne Self Help Group do-an chelang pensi isi asong do, Nurak Nimarli asong pu. Neli lo thanbang ahin pen nangjalinsi ladak ali racham nangkejui nangkelang pen vanrap pensi ladak mir hai nang-elo. Lasi isi alon lapen ali racham ansose kepithei aphan nelitum ladak nangpangthirlo lapen ke mir ta nang-elo. Lason thakthaksi nelitum hopta isi hini arui pen nangko vangthuji, nangsaphaji, ali racham kepipon aphan sitame mir hai, thengpi arong hai hai sitame nang-eji lapen ke thesere arong mate dovai arong hai hai sitame nelitum nangke-eji aphan bor-iponji. Lapen ke nangkejui nangkelang atum aphan sitame neli ahin pen kachiningri do. Lason thakthaksi alangtum aning arong bohong chingnek chingni pen le nangjui nanglang asonte meparji, kangri kangkrang lahai chebohong chingchek avepin pen ladak pangthir-et pen alangtum kecho kejun ahormu sitame chirim kangvet pen pusonte itum natural ahormu ko-an ne ladak keme pen itum isi ali longponji.